أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. الحمد لله. اللہ رب العزت کے اتناروں نے فتح الجوات ہیں تفسیر یہ گانا پھر پارے سورہ بکرہ آیت نمبر تیہ نازے گا تیہ نازے چھو پیانے نازے کھو اپائیں پھر پارے جنم قرآن علو دبوہا بکھائیو توارے آیت وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وبشر الصابرين تونو اتينو گو گا اللہ رب العزت ہا اچھو دو ایامیا نے سنتا تو مو میں اری یا بارے لے الخوف سوئی چوں جا دی والجوع نمو چھ سالوں جی ونقص من الاموال تونو اوسا پسیری یو پا سوں سوں جی والانفس اتتی سوں سوں یا جی کھانا کو یہ یا جی وَتَّمَرَات تو نو اتینو یہ لے یا ٹھکوں کی سیری نے تات میری گے اتت کو نو پی پونزا امیونیو نے گا اللہ سنتر کروں گے وَبَشِّرِ الصَّابِرِين تو نو درینگاؤں پالائی پارے درینگاؤں سیری کونچی درین بدوری اٹھل الصَّابِرِين سفر لو دو دنیا اٹھل کونچی درین شیبہ رہے الذين اذا اصابتهم مصيبه تجندوري گو دوکھا دزون تیا یوشی لا میں دوکھا ٹکوکو نے چون سون یا بھی سوئیں نے تروہا پیو جا رہے قالو پیو جا رہے انا للہ چنورو آلو ہا اللہ یہ بیٹو داری اللہ لوئی پھٹے دا آلو ہا اللہ بکا بے و انا الیہ راجعون تو نو جنورو آلو ہاں اللہ بے کو لے پیان کو آمین بے جی بے سو پیو پیو جا دے اولائک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ تو دنیا اگو لو ارینو یہ اپو مادار اللہ رب عزت یہ اتنا تنا چنا موری نے پیسا موری چیزو تیاری شیبا رے اولائک ہم المہتدون ایلو لوری بے ہدایت لے ہمیں بہما شیر علمی پھر دے رہے در جنہوں میں قرآنی آیت ہوئے اللہ دو کو پھر بھائی شیر لینجے پتما آیت پتما بھائی ماں سبر لوگ دے لوری نے پتر پیرو لاشی ڈالے بیلو لوری نے سبر یہ میں مارے اسیم ٹنگو یاشی گے رہے دوری نے پتر پیرو پتما روان لاشی گا منی روان آیت دو ماں یہ مارے اسیم ٹنگ سبر لوگ لائی دے بلو لو لائے لے اتت پر دوارے اٹھی شہید کے دوارے اٹھی سبر لو دے پیو بھی دوائی اور میں مارے سبر یہ ایتھیں یاشی دوارے دورے نے پتر بھی ہمارا لاشی دارے رہے سولو دی ماں شہید کے دوارے لوڑی اگو شیر سے بھی ہمارا اتینو میادو آدو میادو آپ کے کھانی آرے دوکہ اتیلی دی ککھے موری امیومیو کھانی آرے ارا رہی ہاں رہے اچھے ان ٹکو بھی ٹکو اللہ شمیہ کا ٹکو بھی ٹکو اسین لائے سانتا میں یاری پھر دے کھنا نے اکے کہتویا میں کھنا نے دکھا چوہاں میں دا اللہ شمیہ سانتا میں میں نو یہ اتینو یہ صبر ہی گو اللہ کا چی میں صبر لوگ دے لوری یہ سینے ماں ہوئے بوس رہا رہے پہلو ملوے ہوئے دیو مل اللہ کا دینیا ماں تیتا یولا بیو ماں تھپ بیو امیشن ہے صبر لوگ دے لوگ امیومیو کھایا میرے دا جاؤ سبر لوگ دے نوڑے نے پتہ بارشی میں بے یار نے پتہ گا اللہ سنتا میں سبی دینیا مالا بھی لو اللہ بالو لے لے دری پیلائی دے اور کوئی کسی سمشوں نے بھی لو اینیا مالے کو دبو پو مانگا سنتا چھے کھانیا بھی
baisa ni bida santa cincani abi, ngah doka dzumpia yau ni bida santa cincani abi, tabo pau kami. Tafsiri Usmani Mahidah. Nawan ni silinge. Panama jihad be ku isyarat loke, biro syahadat je fazilat ti ku tempia. Panama jihad loa me belu panama ayat ma asyelai piolare, alo asagre nata onge lo tabo pau. Panama udo jihad ni patte bi piol biare. Pire jinga syahid je fazilat ti ku piol biare. Aro lima jero selebi babula ari jihad ne ari shahadat ko yabu ari langa alau malwe uno eh shahid ke jena alau miuni re abdo kana kana le latifa ani ne pyo pyare haji de alau har tabu atte te mo zai ma tuwa taw ne ya bari taala ashin ye lan naw ma shahidi ye maut chi mi naw mu ba eh alau te mo si bi tuwa ni ye ne lan taw yau de chei Maka orang yang mati monet tua, lantau yang outai je, mungai jaro, ni lantah jangan tay tay je, haji ni alam mohon ni de, mobil apa dua tahun le, ya Allah re, syahid dia dua ratus tahun le, aku mau buli de, haji ka asyam ma, ada syahid dia boh jihad lo boh zara re, ni asyam tan ni, fadilat ni asyam aku obi tua, dah me, ani hari ya boh, lalu elina mati ne de, ani dah me, amio amio akhir keri ne, lantah muda, kubi de kucung sumya me. Belur ini kan hari ya aku sebelum le mama mama yati le hari luar ini pada bi Allah shme kan amishir wa bashir sabirin hari acai mas sebelumnya yati le di Allah kan ini malu efek doa busui hari luar ini Allah kan terima umpi jin hari luar ini pura le tu lono pada bi orang rahmat sih le hidayat sih le sura Allah rabbul izzat ya Allah sih jenaroh ati wajib nombor nombor dua eli hakku Allah begini santa ta Di santa mulega azab pungzane mahbub, eli hak tibo Allah begini santa te, ari santa muri di azab pungzane mahbub, troye asin tani darjat tigo mie mazi bo acaunga ni pete, ara lutiyo lutiyo ko dukane tui bisuin le, dukane tui pido, dah tula bimupisa aman piora so kolamai hak so. Mujahid te lumani so, bamilo aku dokha khanya le. Alo mien piro le, mino ehli patri lega mauma bo masindane. Tela, mane zo dilophe si ala, mane zo dilophe si ala, alo kyo lo, maya wu le. Abdo le, mani nwa le shimpya bila, abu jahil le gongkya khanya le, sahaba le ke atak khanya ye. Atak khanya jen no tu le, da me pongzan jen matu. Darja jen le matu, khanda jen chen le matu. Tu ko zillat ye maut bhi, zillat ye, te te ne maut bhi ra. Pira tu ne padda bhi azab khaya ra, Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala kura niye na, kabar azab khaya ra. Hazrat Umar ye karamat hai ma paas, Abu Jahl ko Allah balo kabar ma azab pi le zara. Da, shaheed ne padda bhi hadith ma bala le, paywese ka ye na re. Paywese ka ye dalo tau manawuz ra da, lu da wapau aung yura. Paywese ka ye na ma na re, ke tu a paaswe ye brao na re. Allah, Nale ang pyo mele, tabe, pyo se kai talaw tau mana usure, adik bega ta. Chetu aku pao se balau nale, balau chale. Chetu akai yang balau nale, balau chale. Eri lau tau ma mana u, ay lau tau ma majau, balau be, khanza je. Kalo shahid ne kafir ne balulu tu ma. Ti je no tu re, ti ra ti ra ve, dai me. Tro ne yau ye mot le matu lu, asin da ne matu. Tro ni tu ga be, lu ne yau la biro dokha yau ni re, su ye. Ari luniyo ya dukha yau chhendi azab pungne ne phe me dumo ye rafi darjat pungne ne Allah ye ache tori kaune luri man kane lu yau te dukha di santa mu dumo lu she ase damye ma mu dalye phe de ara ha so lu she azab ye pungne ne mahbood athau thari ako akari wala nablu wannakum sure alu da bo ruhul mani jaisi abai le di de ma musliman alon pare lu alon Tetapi pinya sih ni cara pura daddy, wala nabulu wana kumzura sahabari bu Allah pione. Mereka tuh nggak Allah senta menoh, masangin lah. Tuh nggak jihad mah, tamat saja mungkin. Sumbono ni tay ini tuh ada khatam, kau nabi, balu mah ayam bayi salah ya. Seko khetai bodoh, sumbono ni asyik benda detail aja, pih piano biye tau lah. Biye seko pura, mih sumbono ni salah pino. Kau ya seko pilih. Lama pilih tiga tiga salah itu, anum salah itu. Ayeh gua acau tu ide kau pilih. Saya re bawa. Nausuma Allah ka ambar ngago. Jiri ani tau tu pilih ambar ngasa gede. Tamai abdul jasab. Adali sahaba ma kapi dua. Sahabari ye acau mahikat sahaba ma cabul re fabul re. Orang belok doka. Alhamdulillah.
baisa mun ga Allah sai yi ta gabi da barkar ke mashi ko message mai lakani yi ne fala salon mun ga Allah sai mi dai sabari ta tami yin la ya dai di gani bai yu da dai yauca darota atti ko yin la ya dai sabi amyo tami dai tao yin la ya dai yauca yin la ya dai maung ko yin la ya dai a long yin lai pi lo ma din ko ba lo ke da dai Allah jo bi dai na Allah san ta me wastamarat me ta tami di me thak kon ni ko yu pi lo le san ta me Hazrat Talha radhiyallahu ta'ala andu taja sahaba ri Hilal bin Umayyah radhiyallahu ta'ala andu amyai sahaba ri ko san ta ke ko ye chani ne patte bi lo san ta de amyo myo di aya re a long sahaba ri ko san ta ke pi lo te jo tafsir pi nya chini taraf jo re di ayat ka sahaba ri ko pyo ra da me patama asuga be raji bi de Allah san ma me a long san ဘာသာဘောလဲငါအလ္လာဒါရီကိုဆမ်းမနှောစရောအဲ့ဒီရတဲ့ကိုကိုပြီးတော့စဉ်းစားတာဒါကြောင့်မလို့နေ့စဉ်ပါမူတာကဘာလုံးမလဲမင်းအငတ်ခံနိုင်လားမင်းအဖမ်းခံနိုင်လားမင်းပစ္စည်းတွေဆုံးရှုံးသွားရင်ခံနိုင်လားမင်းလက်ပြတ်သွားရင်ခံနိုင်လားခြေထောက်ပြတ်သွားရင်ခံနိုင်လားတီးသွားရင်ခံနိုင်လားတီးသွားရင်တော်လွယ်တယ်သဘောပေါက်တယ်ဆရာဟာတတိယမော့စ်ကိုလည်းໃຊ້တော့ချက်ချင်းတီးသွားအလ်ဟမ်ဒူလာပြဿနာ
dazwe kuye iman, kuye aman, kuye abene mashiri hawa kukura idina. Beni ama aneni le ini ya ukisalu, yado me, inshallah. Lo Allah diyone nama Allah ga sami. Sami do insan ku sama. Number two, number ni, atau atau aku ka bale sulushi, tafsiri kabir ma yidare, di, dokari ga are, azab pungzane bepsiya me lo imji. Azab pira bepsiya me. Dajau hazat thani ram to akto khana khana lepje huwe da, shepya ma benale. Azab laku po ma Allah ya santa mu lalu, chi jinge. Ayy khaniya re dokha yau pire nao paen. Allah go me dhai malai da Allah pe ga cha yau lare azab. Allah wo mame u, deen wo mame u zoe da Allah pe ga santa mu koye apye taku ko Allah chepa pini de lu ta bota me. Kappara hai zunu, numai rabbi tar jaz. Momentiyo khaayi, hadith maan laashi de, tanni ya guna Allah maaf lo. Tanni, tanya khara. Tanni ya guna Allah maaf lo lage. Rata momin ye, sifat. Lutiyo gaun kai gwaale. Allah pe ga pire azab la, dumo lo shi santa mu, asim ye bebo, Gunalo khalo chupira lalo dije baachi maale. Namaz lo dwaala malo gula. Ibadat ka ni huwe dwaala muwe dwaala. Allah umi dwaala mami dwaala. Gaun kai ni de namaz ko khatto doob jibadi. Namaz khate malo ku paras ku. Allah umami hu, Allah umapunga muze malaya Allah pe ga santa mu. Allah mau gaun ni kai taane namaz ko lulai me zui. Hazrat Ayyub alayhi salam ko khogi Allah matar niya lai me. Bye. Gaun kai ta. Naya nabi o chiza gaun ni chara oti lute niya piyana. Yoga ani, mapya nahi. Ari nabi ga, ari halat ma. Korai matte maya nahi no. Rani ma zabin kai bhi na Allah ya kha. Namaz pate mia ba jom pya jina le lo. Allah me bhi farishta upyo me. Di time ma khodware mia na uta yutta. Swe biro jahannam ma sautu ki chala ki ba. Daga namaz ma pate lugo. Singe pelo shi Allah ya jawab. Da hadis ma nashi bida. Allah shi thay thay no muga. Rabbyo jina baale ya sulushi. Azab ye pungane phibo bhegi majida azab ka bihale santam wa bihale aro nabi ayub le santa che khange ya da santa che da azab pe khaya ji mohu allah shibe na le ne topic chi mino mukale har swali ne islam ye qom jaro kala umma utlai ko allah ga palo re prathama udon ni ma atwa dutiya ni ma atari anju moe me twa re nyu me swe twa nau song ni jaro a lo pauk pi lo a ye ri thwat pi lo ti lo Atawa yoga ni, tekong, ni yuare atah, piro wadware, piro agare mebido, pok bido, alo tekong ni, matane ingri agar, da azab, da azab, orai ni inu jana da azab, be yaga azab ni, be yaga santa mule, daru, tabopong, alo shumya teng teng ngomu basis. Arore, jaula re dukha da inga azab, pika melu, yimiti ure, alane rasul,
اللہ نے اللہ رب العزت کا اللہ شمیان نے اللہ رسول کا صحابہ ریو بالو کے لئے گری پی گئے پیلا ڈاری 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 لو لو شمیانو سوابیاں میں ڈیلو ڈیلو ری پھین دو اری ایاری گا امیر عذاب شما وہ اس دکھا لیتے ہیں بابی مالے سانتا مو شمیان نبی کو کھانگے یارا دا سانتا چھیں صحابہ ری کھانگے یارا دا بالے سانتا چھیں راری اٹھو رہا ہے سانتا مو دا عذاب پوندہ نے چالا رہا وہ قرمے سے پوارو شہید کے دولے دا عذاب چالا رہا نعوذ باللہ دا بالو دا لے سانتا صحابہ ری دکھا کھانگے یارے دا بالو دا لے سانتا حضرت خوبائی پوزی اللہ تعالی چول دن تین کھانگے یارے حضرت سنائی رہا تکیم یسی ٹھوپاو جنگا یسی ٹھوپاو دے دا دلو لینے ٹھوپاو لے دا مو بھائی tango mi phau pi lo ye ni de tango di lo te de a lo myesi a shi ma phau pi lo myesi yo phau phau le ba lo le din chang din go a chang khan pi lo da ri ya ma pong nyin ni la a lo tu ro ri go mi khan ya de dukkha ri di da san ta chin allah ba kan da azab pi jin mo ho bu da bo power me de eri lo khan de dukkha ri a paw ma sabat lo sabar ya twa bi so yin ne tadana ma din ma atin a sin tan ni nyin la me din ma a sin tan ni nyin la me a lo sahab sabar lo be yo mo sabar ya tafsir ho yin ne mona kiliya guman sa kamini a chain ma yi dare sabar sabar so bi lo ma up to pay ali me ne jihad ye ayati ne pet bi sabar sabar la me sahaba daba lakya twa tan la le chain ni do charaw ne phi bi lo swe phya lai ba yo le di tan la le ya po bi lo na ni swe ni de na ni lo အရှိတုံးဖို့အတွက်ဒါအဟံတာဖြစ်နေတယ်လက်တန်းလန်အဲ့တော့ခြေထောက်နဲ့ဆွဲပြီးတော့လက်ကိုဖြတ်ချပလိုက်တယ်အဲ့ဒါပြောတာစပါဆိုတာအဲ့ဒါလေဟဇရတ်ကရေမပမာအိုက်စာဘာနာမည်နဲ့အဝါကေပြရတယ်ကျန်ကိုချန်ကနေပြတာအဲ့တော့ပြောနေတာပါလေဆိုစပါကျွန်တော်တို့တည်တဲ့စပါနဲ့ဒီမှာစပါနဲ့အတိတ်ပဲလွဲနေပြီဆိုတာအခုသဘောပေါက်ဘူးဟမ်မင်းလ်ခေါဖ်နံပါတ်၃ရှင်းလင်းချက်မင်းလ်ခေါဖ်ခေါဖ်ဆိုတာပါقرطبی چین شیئن یہ ہے خوف سرے ادھے بگرار ہے ایل خوف العدو جاندو یہ چوک سے سو یہ اندھے جاندو رے امیاری لنٹے اپیزو بلو بے مدر لون پھیٹا پا ماں پاپے لے ٹھئی لان روا چوک دوارے ٹو موارے اری اچھے ماں اللہ پیونی رے بائیں میں نلوں دارے ماں چوک سے ویلا میں نو گا سامہ نو میں آدھی جاندو آنگا دے لگا ہوا جی جی گا دے تیلے یہ تو میں چوک دوانے اللہ دری بے دے گا اللہ سامہ نو မင်းအလက်ထဲမှာဘာမှမပြောပါတော့တဲ့တနက်ကင်ထတာသူတို့က heavy ကင်ထတာဆမ်းမှာတော့ပြောပြီးသားခေါက်နဲ့ဆမ်းမဲ့ကြောက်ချင်းဆိုတာတဲ့ကုတူဘီကျန်းရှင်ကြီးရဲ့ရန်သူတွေကိုစိုးရင်သွားတာအလ္လာဟ်အစ်ဘနီအဘာဇ်ရဒီအလ္လာဟ်တအလာနအမိတ်ရှိတဲ့ jihad မှာစိုးရင်သွားတယ်ဘောင်ကြည့်ပြီးတော့လေရန်သူတွေကိုကြည့်ပြီးတော့သုံးမရင် jihad ကအရင်ဖျင်းထန်လာဒါကြောင့်မလို့မုစလမန်တွေကိုအလ္လာဟ်ကဗမာပြည်တကြီးလုံးမှရှိတဲ့အာလီမ်တွေကိုခေါက်ဆိုတဲ့ဆမ်းတမ်းနဲ့ပဲအဲ့ဒီခေါက်ကနေမတော်ဘာပြောလဲကျွန်တော်တို့လှုပ်လိုက်ရင်အနောက်လူတွေဘာဖြစ်သွားမှာအဲ့ဒါကိုယ်လုံးဘူးကျွန်တော်မလှုပ်လို့လဲအနောက်လူတွေဘာဖြစ်နေလို့ကိုယ်ဘာလုံးနိုင်လဲဘာမလုံးနိုင်အဲ့တော့ကျွန်တော်လှုပ်လိုက်လို့အနောက်လူဖြစ်မယ်ဆိုဘာလဲအလ္လာဟ်နောဝိလ္လာမရှိတော့ဘူးအလ္လာဟ်ပြောတဲ့ဟာဖီဇွန်ဟာဖီဇ်အလ္လာဟ်ရဲ့စစ်ပတ်လေကျွန်တော်တို့လည်းပါစေလောကကြီးကိုထိမ့်သိမ်းရမယ်တောင်းရကျွန်တော်တို့တောင်းလောကကြီးကိုထိမ့်သိမ်းမယ်ဆောင်းရှောက်မယ်ကာကွယ်မယ်အဲ့ဒီအလုတ်ကအလ္လာဟ်ရဲ့အလုတ်ဒါပေမဲ့အလ္လာဟ်ရဲ့အလုတ်မှလည်းလက်ထဲမယ်နည်းနည်းကျွန်တော်တို့လည်းလိုက်ပြီးဆုံးရှုံးပြရမယ်။မုံမင်းနဲ့အားလုံးသိသွားမှာပေါ့မင်းကြောက်တယ်ပြော။အဲ့ဒါဆိုရင်နားတော်လို့ကောင်းတယ်။ကျွန်တော်ကြောက်လို့ပြမလို့ကြပါနဲ့။ဒါနားတော်လို့ကောင်းတယ်။ဥလမာအဖက်စာထုတ်ကျွန်တော်တို့ဥလမာအဖက်ကတော့ကြောက်လို့ပြခင်ဗျားတို့အုံမငင်းငင်းနေပါဘူး။ကျွန်တော်နားလည်ပြလိုက်တယ်။ဘာပြည့်နာအခုအချိန်မှတော့မလို့သေးပါဘူး။အခုအချိန်မှတော့ဒီလိုပါ။အခုအဲ့ဒါပေါက်ပြ။ဒါတဘောပေါက်သွား။ခေါဖ်နဲ့အလာမုစလမန်တို့တရားတော်ဖိထားတယ်နော်။ကာဖီမုရှရိကကိုဘယ်လောက်ကြောက်နေလဲကဗရာဟန်ကြောက်ဆိုရင်အလ္လာဟ်ပြောပြတာငါဆမ်းမယ်အလ္လာဟ်ရှိမထိန်တိုင်းတော်မူပါဘူးအာမင်နံပါတ်၄ဝနကစမ်မင်အလ်အမ်ဝါလ်ကုတ်တူဘီချန်ရှီအဆလဘီရေဝနကစမ်မင်အလ်အမ်ဝါလ်ဆိုတာဘာလဲပစ္စည်းဥစ္စာတွေညှော်နေလာမယ်ဆုံးရှုံးလာမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဘာလဲကာဖီရင်နဲ့ခီလာဂျီဟာဒ်လုပ်ပြီးဆိုရင်တုံးမှာတုံးရရင်ကုန်ပြီတုံးရင်လည်းတခါတလေကျပလိန်ဆုံးရှုံးသွားကိုရင်းနှီးထားတဲ့တဘွားတိုင်ကားတည်းဂျူလာပြီးတော့မှမတိုက်လိုက်ရပဲကာဗီကတိမ်သွားတယ်လို့မဆုံးရှုံးဘူးလားဆုံးရှုံးသွားတယ်အဲ့လိုဆုံးရှုံးရင်းခံရတဲ့အချိန်မှာတော်ပါပြီကွာလှုပ်လဲဘာမှမထူးဆိုရင်ငါအလိုက်အဆန်းတက်မှုမှမရှုံးနိုင်တဲ့ကောင်းပဲဆမ်းမှာပဲငါကတော့ပစ္စည်းနဲ့လည်းဆမ်းမယ်ဝနကစမ်မင်အလ်အမ်ဝါလ်
바다레 피시오레 유비로 사메 아묘메 뽑나네 사메 산타 칭카야메 사바리오 알라 산타데 나베 에 산타무 마사바리 마벨레 아우미네 코로메 담가 도 바이 유비 피라이데 사바가 도 바이 바로 피라레 디말 두미아레 아미아네 피니다베 다리네 코우나 마뵤베 에이 도 바이 고베 아톤기 비 토토 알라가 도 쿠타 알로 피르나이 dan ko lo gulo santa ma au minge wala qasim min al amwal pisi au sa ne bla dablo allah santa me pisi de so so ma bi ne na to bi ko a di a lo lo jano me sai pyo che pai sai mu a lo tri ne chan ta la a lo tain lai a so ya tain lai de so a pi a so ya tain lai bi a lo ma tin nya u lo klo da de sit si me ko bi lo ma dukha ya a pi tain lai bi so da a pi twa lok lok pi lo ma da sisi ya me su san ya me so ai amu bwa lai bi yin san ya da thong ala alo shi me thain thain nong ba a myan lo lo myaw pe chi min do mu ba si a lo pyo chin na ba le pisi de song song no yo tru a pyo pya la so chano ro a shi ma be chano ro daw ma tru a chang lu nya pyo ai nyin yi cha da mae tu a pyo ma pya allah pi tha da be blo mai le jawab ba be le allah pi tha da be allah pyan pi de so salon tong ko chano ro ma hak ma shi Allah ke pe lai ta be ma pyo ye hu de tu pe da de ha be ba phet lo le ba ma khan da ke phet sia ma lo ma shi dong wa ni chi aw le tu be lo de a ko le tu ke pe yin pe lo ya de ba ma pyet ta da ma shi ne Allah shi ya ni na hu mi phet sia ma lo da tu lo ni pyo de saka a lo shi me chan lo wo le a lo myo sait da ti chi mi na ma ba ni pe si ni le song song me wal anfus حضر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے ہمیں جائے والانفس ربالے بالقتل والموت فی الجہاد تو تو بھی چینشیاں بجیرے اچھیں کھایا میرے اتتی کو بے مارے جہاد منو یہ نفس کو لے گا اللہ سانتا میں اتت کھا لے رہا توبہ بھی کو آنگا رو اپنی اتت کھا لے رہا بلو توارو مالے نا سن شو آمے نا رو اینگا نو بشی دے رہے انفس نے لے گا اللہ سانتا میں نا تا اتت کھا لے رہا بھی belum asyik imale asyik mampiru pelangi kuah bama meluah di bene training center mabe matu tasane tiluare kuah tobi bama maturo na Allah center mampiru anfus mana asyik ini le na Allah center umaya Allah sih jenaru adi center mumale awam yang mesti minum mat center bene awam yang mesti Allah tobi lo Allah ya Jesus dia Allah sih matang حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہمیشہ دے اتتی نے پتے پر اللہ کا جہاد ما سنتا کو مومن دانے تو سے نے ایت دی ایمان شینی کو اللہ سنتا تو مومن او با ایت دی ہاں اری اڑے بے پاوے نے نمبر 3 سورہ بقرہ ایت نمبر 49 نیا لی دے نے کو سورہ آل عمران ایت نمبر 43 44 46 46 6 6 86 6 Surah Taubah ayat nombor 16, Surah Ankabut ayat nombor 93, Surah Al-Ahzab ayat nombor 70, Surah Muhammad ayat nombor 93. Di ayat di alo male iman sini go Allah same Yesus Allah shi da. Abdu jabu bida alif lam mim ahasiban nas nuri alo Allah same panai. Masame ne tiyo mo Allah mulupi. Nabi tamal lo ri no Allah mulupi masame ne chanoru balu mulupi. Sam ko sam. Dame Allah shme lwe le le ne sam ho Allah faizla phit pi twa bi so janaw lo shaik twa taw na ko cha bu le be Allah san ta me lo faizla phit pi twa yi Allah ye than lo ba ma lwe aku ni taw khan ya na ta niya ma shi Allah be ku ni lo ma san ta yin lo Allah ma san ko san ta me lo faizla lo pi le a shin be ku ni taw mu ba insha Allah Allah shme twa lo da ne paun tu le ayat le shi di time mein adai pe nini sasat tuwe ayat tachu shi de surah ankabut ayat number 10 surah hajj ayat number 70 aro hazrat ka dua pe ni de sabr lo chin thona akhe kheri chung sang ga de a chein ma di ne di ha ta paw ma myan myan so ya ti de ko ye tain ne matai sain ne pawin chin yauk twa yin اسلام یہ امینی اپو ماں اسلام یہ نظریات اپو ماں یہ میں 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 یتی جہاں علوہ امتن کھا پا رہے او اللہ جنو روگو آفیت نے اٹو اللہ تھارو موبا سبن نے استقامت نے میمی اٹوے اللہ شمیہ جنو روگو لوے پوزی رو موبا رو دی اللہ بھی آنو لو کہیں گے ماں سبن نے استقامت نے لو نہیں آنے اللہ شمیہ دعا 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 نے لے جنو روگو تیم پیر
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين شيسه بيدوا آياتو تيكون سينكم الله شمي أميشي ده ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب يقود نظراكم الله لا أميشي ده أتي نوري غار أشيبكو لي بيدوا أنوبكو لي بيدوا نماز فلا يومني Adilu lelai cing api tu api di cek cik cek kaum masih tau. Bas zelaukan lom lau tu. Namaz batai cik asyik pe lelai. Namaz batai cik anau pe lelai. Da api tu api. Di cek cik cek kaum. Nau masih tau. Bama lu siam lu tau ulu. Matin ni de. Da be kaum mu. Da be kaum mu. Walakin nal birra. Kaum mu sura nau te le si di de. Da be kaum mu nau te le. Kaum mu sura si de. Man amana billah. Allah go iman yu jing. من آمن أجين دوريها إيمان يولاره بالله الله هو واليوم الآخري تونو نون تملو آخر نيغو إيمان يولاره والملائكة فرستان يغو إيمان يولاره والكتاب تونو جنگ يغو إيمان يولاره والنبيين نبي ميا آلونغو إيمان يولاره جنو ميا آلونغو إيمان يولاره نبي دي آلونغو إيمان يولاره زوا جنو روح بلو جوا ماله چینی آلو شی گیرے ادھائی اللہ بے گا چینی چا گیرے تورید زبور انجیل شی رے بس ایتے گا پو بھی باہم شی اری پا ما عمل لوکم شی تورید اپا ما عمل لوکم شی زبور پا مالے عمل لوکم شی انجیل پا مالے عمل لوکم شی دائی عمرو بلو بیلے عقید آگا دی چینی دی اللہ یہ چین پھکے رے چا گیرے شی گیرے بس نبی دی آلو گا اللہ یہ نبی دی پھٹے بس Laya maga kurumet kisah semuanya enak. Laya maga cianum ya Qurannya enak. Rata bapak. Rata nabi ni garo kuya lafya buku ni pilih. Nabi ni. Wa atal maala ala hubbihi zawil kurba wal yatama. Allah sabiru amajin ne kaunye luzra baale. Kaunye luzra baale. Iman yure lure. Akhirat ko iman yure. Parishdari ko iman yure. Cianggani ko iman yure. Nabi ni ko iman yure. Piro tongsoe re mimiro ye pisiri go ala hubbihi zawil kurba mimiro ye chip piro tambu tha piro mimiro ye bale amyo ni ri sve myo ayin acha ri wal yatama pha ta so ri wal masakin sin yan nwan pa du ri wabana sabil to no la yauk piro taung khan ne allah shimi ye lan daw ma twa ni de wabana sabil khyi de ri وَبَنَ السَّبِيلَ خَيِّدَرِ وَالسَّائِلِينَ تُنَا لَا يَوْتَوْنْ كَنَا لُورِ وَفِرْ لِقَابِ بیرو لو آن لو بیرا لو آن لو بیرے ازو رہے ادھے بیر بارے لو آن لو تنیا ما تون نے لو تو گاؤں کیوں دا نمٹی کا چون نے وہ تو گاؤں کیوں دا ڈالے لو آن لو بیرا وَفِرْ لِقَابِ دُتیا ادھے بے گا تھاؤں داری اچین داری لو آن لو اور اچین داری لو آن لو بو اٹھا قرآن یا کھائی حدیث کا کھائی نتی آیت کی تفسیر ماں او ملالی میں انشاءاللہ دار رفتر جمعہ بیدے وَاَقَامَ الصَّلَا تُنَوْ نَمَاز سَوْ تِیدے وَآتَ الزَّقَا سَقَا سِنْيَدَا دَنَا جِي پیساو میں وَالْمُوفُونَ بِعَحْدِهِمْ اِذَا آحَدُود بیٹھے ماں تلو دے گریب پیلائی لے اری گریب دے وہ پیوا اوترو سو تیدے اری گریب ماں تسا تیدے وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَحْثَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَحْثِ جامع یہ مقوم ہے اتھے ماں بے پھپی تو نو وحین الباس تائی کھائی آرے نیام آوے پھپی جہاد ماں دیمالے لانے بھی جہاد ماں سب اللہ پہ سوئین اری لوری گا قومو لو دن اری لوری لے قومو لو دن میں اشے پہ لے لائے نو پہ لے لائے مپیل واؤں لے داری با لو آمے کون ہے سیم ہوئی یہ داری با لو آمے دیدے ماں باپا لے اور باتی ہے اولائک الذین صدقوا اللہ شمی صلی اللہ بھی ہمیں یہ دے تو دنیا دا لیے سوازی تین میں پیدے سمہ نے من کہنے لوگی پیدے رہے اولائک ہم المتقون و اولائک ہم المتقون تھا بھی ہمیں یہ دے اری لوری بے دگے تقواشے نہیں پیدے اور دیگنے لے ولی یوں ساں بیرو تنزوی قائمی ٹھائی نہیں ہے اری لوری آلوں اللہ پر من دگے سوازی قیمہ پاجے لہا من دگے متقی سیمہ پاجے ہیں مینگا جہاد کوئی میں نے لابی سبر لو کیا اللہ پر چنو برم بیر سورا لیس البر مینٹین اللہ اللہ بے لیس البرمو لیس البر کے جے وحین الباس لے لہا لوگ بیمان لابی رو لے ٹھائیں
di mana aku ada doa kan? Dasu ini mele muttaki dema padam, sadiki nema padam. Allah shime nale nene taufiq shime nungwa di. InshaAllah ayat ye tafsir nafsham shime. Sallallahu alaihi wasallam.